Karbi Youth Festival pusi nanglitum ta tinam kokji. Si Singhi Rongphar pen puthot nanglitum athengno nangvan pithu, lake isi karjulong pen anta emekkri jangprup mate ephusi kam pipepin an kopilo pulote song kimi non nangklangthu-et-lo. Kopilo pulote Karbi Youth Forum, de Karbi Youth Forum mate Karbi Youth Forum laso aphuthak apot nangklangthu-etlo. Sitame Karbi Anglong la-an asong ke-ong, honane ke Voice of Jengji puta nangklang, man ke Voice of Jangja puta nangklangji ma, lata nangklangji ma puta arjuthu nangkokpo. Sitame isi hala aseng along kipu alam ke ahok lo tema X an doji pu. KSA tame X Y Z an do pu asystem solo di, non WKSA atum ta nangsenglo, he jat dopiklo, pirthe along nangseng ingseng tulo, kopi pusi ilitum a Karbi lo charli asong dokok aphi anta akaprek kaprek asong tame klembom, kaprek kaprek asong tame akimi son padobom song pu abang kali he, mane son bonai thubom ke. Di, lata isi confuse det manghu meme. Sitame non le thot tame APHLC along keklem abangphu tame non abang ke Karbi mate Youth Forum, mate Youth Forum pu laso aphuthak kopi pusi non keseng thu nanglang, kopi pu sengdet pu abang neli ning oi-e sitame kopi kosonsi keklemji kedamji ma alanglitum aphan mo apor ateng ilitum lang ponpo. Tangte Jonasing Rongphar kehai lamthe kaningje alam tame klardak vaisap pen lang pon-ik chom sena. Neli men Jonasing Rongphar. Karbi Youth Forum pu non akimi asong amahang patheklo, lasi laso aphuthak asapso chek pen neli kaningjedun kangtung lapenlo. Karbi Youth Forum mate KYF alanglitum non akimi asong amahang pathek lake neli ladak heno pule neli pudunji kali, lapen ke lake chokche puta neli pudunde. Laso along Karbi Youth Forum along a president. Lasi jasemet pet Jonasing Rongphar kehai lamthe kaningje alam tame klardak vaisap pen dak paklangpo tame alam ke ilitum ahok lo alangli kipu ta. Lasi Karbi Anglong abang seng-o non ta, honane ke Voice of Jangja pu, nane ke Jengji pu, nane ke Karbi Youth Forum pu, dopik lason. Pulo lason. Song kimi ako son bonai thubom, mate song amen kimi ako ir thubom ke. Nane ke Kara ta non akimi ta irpo sengpo. Jat Karbi a society along Karbi Anglong ke dopik mathadam-etlo pute ilitum ke thang knowledge avepin lang abang kethe keding atum si lahai ke kopi tong matha planning ne, lake mo atum apor le lang-on bom nang, ilitum thang chini mate lamthe nangvan pini mate video lam arjan soi do nai puchot si neli nangvan pithulo lahelo. Lasi puthot angkung damthu phiro nang, Singhi Rongphar pen than pon thu philo. Lasi nat high school ne osomar atum ekdom hangjo hangja an. High school amen neli puthak the sitame a video theklong lok aman neli kelang pen ta ning duk meme pusi nanglitum aphan rat athengno nanglitum aphan paklang pon chomji pu laso alamthe si kevan. Sitame isi murgi bimar ne kopine ekdom mate atma tong kilut ne pine labang chinedetlo sitame Karbi a student atum bon. Karbi student atum bon laso. Anisi malom het lang neli tongsekot pen laso alam arjan nangsemarpi pu amat van pon-ik-tedetlo, neli ok memedet ma, neli phu keso mar. Lasi pini le thot tame nanglitum aphan akopai kimi pen nangvanpi thu ke Arnam si neliphan e-ok nangpamelo ma puta neli ning chematha pen a video tame nanglitum aphan pader ripin pen lang-ik chom tha. Lasi nanglitum jasemet pet laso video tame thek ponlonglo, kelang pen ta jinso meme di, Karbi osomar ma kali, lake Karbi osomar mate murgi bimar tong kelong ma mate atma tong kelut ma mate bang komat tong te mentor mensin pen tong ahi-i palu chok tong lahai student aphan doctor ahem si pachelang nangkok ma. Karbi atum ke kethek kere dopik sita bang aso, bang akhei, bang angtan pen kevang keche kebe aphan ke hai un-e Karbi hejan pute tangka maha kethekser heyat dolo pulote penang an BA, MA, kopine kepass lo pute BA lapen MA jongsi laso angdeng jongsi kepar pute kachelang un-e ke Karbi atum dopik lapen kecholong kejunlong lapen ehem plang muchot sok sang jongsi minta jokplot tangka maha chemin jokplot pulote laso monit aphan ke kapame bi ke angden angden sose lo thekthelo. Sitame bang aso aphan ke ili chohai un-e Arleng hejan abang ke imut chitur prat chedong prat abang lake 100% lake klardak alam lo kahai un. Lahelo, lasi Karbi hejan ke lason choi nai nilo, bang aso aphansi kethekser kethek kere atum ta halatum aphansi pini nangpo. Lahelo neli Singhi Atovar pen klardak vaisa pen nangchiningri pu alamthe ke lahelo. Lasi angkung kaprek damthu philo nang, Singhi Atovar pen than ponthu philo nang. Lasi isi kanghu pulote ehem nanglut chok ta kanghulo. Ehem nanglut chok pen jongsi kanghu kalilang pulote kopilo dolang. Sok sangling hor pon hup un-e pusitame kopine apoisa tangka maha kopine, jor meme a la ingphoi kejor pen alak alak crore longchit ahormu le kanghu ta lake kanghu pukok. Di kanghu puke ehem nangtharle plang ma pondet ehem pen asok asang pen inghor ponlun le kanghu kali. Kopine a-CD inghudet ta inghudetlo, kopine mobile kanghu ta kanghulo. Sitame Dimapur along inut akeche kebe aphan kanghu theklonglok amat kesap lapu ningjang remong neli mata chehok dunjoklo ketheklong pen laso video timi langpon ik chom tha rat atum. চুৰ নকৰিবি দে। বাকী যি কৰা তাকে কৰ, চুৰ নকৰিবি। চুৰৰ ইজ্জত ভাই নাই, কিন্তু বাকী চবৰে ইজ্জত আছে, চুৰৰ ইজ্জত নাই। কেঞ্চাৰ বেমাৰীৰো ইজ্জত আছে, তথাপি চুৰৰ ইজ্জত নাই। কেঞ্চাৰ বেমাৰ হ'লেও আপত্তি নাই, চুৰ নহবি খালি। ইয়াৰ অৱস্থা চাওঁ, 24 ঘণ্টা মাৰিছে তাক। আৰু 1,10,000। Lasi jasemet pet laso video timi nangtum aphan nangvanpilo, nanglitum kopisi dak ang a-step kamatha dunji angdeng kedeng un man nanglitum athengno si dolo. Sitame lason kanghu atum aphan ke thengnei ma thengnangne. Thengnangji lapen theng ta thengnei lapen pare ta parenei isi kanghu atum aphan kapare pete kesap lake isi awareness. Di neli le chonghudet ta rengsopo, madu abangphu le chonghudet ta lake erengsopo. Kanghu pu ahormu ke madu ahem ta inghu dam nangne, ne hem ta ne inghu nangne. Di lapen nangli jongsi dukvok pulote sang e-om, kopine lang ejoi aphan nangchohang non, kopine han parvo parva nangchohang non, ili ta lodunji. Avedet ason an kelun thekthedetpo, do ason an kelodun po di. Kalang ma kali jongsi dokok ason pen jongsi lodunde pulote lake ili sili alongsi pap dopo. Lahelo, klardak vaisap pen alamthe ke. Ahok ma kali ma nanglitum comment section along nangpinon. Neli alamthe ta pading-olo lapen langmesen pete un an abang ke nanglitum share lapen subscribe tha lapen lamthe la-an leng tonkok nang. Dome thakme kurvangthe nangtum aphanta.